pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na malipot-lipot na kahaponon sa Indogabo sa muyang padaba man na paradangog kan Bicol Target. Mina paabot na naman kami nin pagrespeto sa lambang miyembro kan familia kasabayan paglaom. Nakita po iyaon gabo sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining pandemya. Padagos kita pong manarig, yasin makimaherak sa mahal na Diyos. Na matapos na po ining kadipisilan sa pagikan pagbulong kan mga nagka-COVID. Asin kita po makimaherak na kitang pigbibiyayaan kan karahayan ning salud daiman maulakitan kan nasabing kahelangan. Asin magamit niya to susug sa kamautan kan amang Diyos ining sa tuyang karahayan ning salud. Tabi lamang ang pinaghuruharampangan mantang malipot ang palibot o kaya pinagpreparar na pamanggihan. Nag-iimbitar man po ang Bicol Target. Sabayan nindo kami mga taga Legazpi, Albay, Daraga. Sa inman na mahibog na paradangog man niya to tabi. Sana po iyaon pa kamo. Sagkod man kitang alas 5. Babasagon mi kamo nin mga informasyones sa paagikan reports dyan sa luwas si Pading Al, Kumparing Jim, Kumpadreng Jomar, si Ans Galero, si Renz Luna, Budasi Luwens na Barsena. Sa Manibela yaon dyan ang samuya pong piloto si Henry Deboy Mata. Siyempre, ang sa kuya pong co-pilot ngunyan, the man from Poland, Dion Napolis. On board man, the navigator, si Nems Flora. Sa newsroom, sa padagos pong pag-abang, asin sumada, kan mga istorya nasyonal, internasyonal, sumada lokal. News Director Edwin Peralta. Si News Manager Mardala, pahingalo mo na medyo may yung mga tuhod-tuhod pag malamig naman talaga ganyan yan, get well Papa Mar, get well soon sa mga tuhod-tuhod. Siguro may nakaon si the News Manager Mar na iguana naman in patis ano. Kaya nadali na naman yung mga Jowents niya. Sabi baga kaniba, mga Jowents. Sa Tuya pong production, si Angel na Mustaza. Sa IT Tandem, si Arven Buda si Richard. Yan pong nahihilig nindo sa YouTube. Buda sa Facebook Live, sa DZGB News Online. Sindan enkargado kaan si Arven Buda si Richard. Full digital broadcast yan worldwide. Ray na hapon hali sa Pilipinas maki-share man tabi mandagdagan man so mga paraan tabay man kang Bicol Target. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Sige, diretso na kita kan mga istorya muna dyan sa palibot na sa linya. Si An, so kaya si Al, si Padreng Al na Armario Pading Al, dyan sa sayang location. Kumpareng Al, what's happening? Please go ahead na. Paray na hapon, sabi pati talaga igipit mo niya dan APEC management at mga konsumidores, lalo ang mga sarating na residential na konsumidor sa Rockville, magtapos ka due date, utol-tulos. Na-encounter sa kanya na hapon at disconnection team digdi sa samang barangay sa southern area kan Legazpi o sa nasainang nasakupan na lugar na i-implement na nila at one bill policy. Hanap-hanap din ka niyan sa mga nagkapayan sa due date ay order tulos alin sa APEC management na porotolan. Direct sa ino
na pahayag kan aming management matinigan sa indang kampanya na mapakusog ang koleksyon para makabawi-bawi man sa kalugihan at sa kapayan sa indama na pagkautang sa power supplier. Kaya ko yan, maski anong reklamo kan consumidores, manuya servisyo kan aming alaga direct sa Magyaray at disconnection fee sa mga barangay dahil sa pag-implementar nila kan one bill policy tutol-tulos at supply kan kuryente. Roger. Marihan na informasyon at edukasyon ng area kan Legazpi, Alarmario, Ibig-Ibig. Salamat kumpadreng Al sa istorya dyan sa sur na parte kan Legazpi. Aramon ta pa. 4:15 ang oras. Duman kita sa Premier Distrito kan Albay. Kumpareng Jomar Marhay na hapon man tabi. Go ahead. Salamat paring Pio. Good afternoon sa mga paragtabay. Sa dagdag na bareta, nakisumaro na ang lokal na gobyerno kan malipot sa direktiba o kaagatan kan simbahang katoliko na sirahan ang mga Catholic cemetery sa mga aldaw na espesipikado arog kan Petsa 30-31. Ini matapos na magpalungas ni Memo si Mayor Rolly Bolante para sa mga punong barangay na idiseminar sa indang mga konsekwentes na may schedule na sana ang pagbisita ninda sa indang mga namayapaan ng malasabuhay sa mga kampusan kan malilipot, maging Katoliko, publiko, pati naman sa Columbarium. Sa tinaluwas na memo ni Mayor Bolante sa iyang sinabi na basado sa napagkauruyunan ang mga taga-islang barangay o itong barangay Salvacion, Santikon and Sulong iyoan matutugutan sana na magbisita sa mga Campo Santo sa Oktubre 26 na aga. Pagkahapon naman sa Oktubre 26 iyoan mga taga-barangay Calbayog, Asing Kanaway. Oktubre 27 aga mga taga-barangay San Roque, Buda, San Jose. Pagkahapon Santa Cruz, Binitayan, Asing San Francisco. Pag Oktubre 28 Barangay Santa Teresa, San Isidro Iraya, pagkahapon San Isidro Ilawod and Barangay 5. Asin pag Oktubre 29, ang natatadang apat na barangay na Barangay 1 hanggang 4 kan poblasyon kan malilipot sa basado man sa napagkaurulayan na ang mga maduruman sa Campo Santo na mabisita kinakay po na magrehistro para sa monitoring asing contact tracing kuning kaso na magkaiguanin rimalasong may magkaurulakitan kang COVID and sa loob kan Campo Santo inganyer man kan alkalde kan maliliputan mga barangay officials na presente sinda sa mga aldaw na naka-schedule ang pagbisita kan sa indang mga constituents kan barangay. Tangani na ma-monitor ninda kung talagang tagaduman sa indang barangay ang nagralaw sa Campo Santo. So mga taga-ibang banwa tabi pade, Roger. tugod sinda na magbisita anuman na aldaw digdi sa Oktubre 26 sundo Oktubre 29. Okay. Aram mo kumpadreng Jomar, tama iyan na ginibukan malilipot na primero, siyempre sa pangapudan bagakan simbahang Katolika sarado, duman mismo sa pinakapetsada, 30, 31, 1, 2. And it's a good move na itong mga petsada prior sa sarada and after kan sarada, pinag-schedule sa barangay ta, dyan, sarado ngayang 30, 31, 1, 2. Di naman kita magbiriyo naman bago magpitsakan sara. Oo. Kundi yan i-schedule, magkakabiryo. Iyo, totoo. Dumanan naman sa problema. Kaya tama iyan na sana arugon ini kanibang mga LGUs kumpadreng Jomar. Ade. Opo, actually garigwa naman sa iba. Gusto ko pang kuahon sa mga schedule. I-follow up ko yan. Because last year, arog naman kayo niso nangyari, tigir-schedule naman talaga ni datangani na day mabiyo sa gusto sa ng petsa ng mga mabisita. Tayo baga, ay, kuan nga ya, sarado nga ya sa 1-2, di magdumang kita nga ya, bago Simana Santa, nagkabiryo sa isip, yun na naman sa dalaga. Mas lalo lugod. Tapos mabiyo lugod sa sarong aldaw sana. Precisamente. So importante din talaga sa presensya kan mga barangay officials. Tapos hindi makakamit din kan mga
constituentes ninda na pasiring sa Campo Santo. Yan. O kaya pwede man siguro, na halimbawa day mag-schedule kan barangay, limitaran sana. Gaya 50 persona sana sa araw kining oras. So iba, saka naman magbultada. Oh. Duro dipisil niyang padita kung hali sa harayong barangay. Yan. Alibawa, ali isa sila, nagpasiring di sa sentro. Oho. Ay, pang 51 na siya, paano na? Day na, humalat ka na siya na tiyo, tiyata. So yaon digdi sa laog, iyon na sa nang maduman sa Indo. Alatod muna sa nangyayung ikang bisitahon. Sige. So yan pa din mga barata, ali digdi sa First District, Jomar Vian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali sa luwas. It's a nice move. Naarog mananggad kan baga padingnal na boda nem. Stop. Bawalan mo nga na petsa. Kay bawal nga lapayin ko niyan di. Bago kita bago magpetsa 30 o 31, duman na nga kita logod. O di magkakabiryo na naman duman. Tama po yan, naarog ka ng pasistema. Ha? Bueno, digdi sa Legazpi, ano sa Bicol ining box jellyfish? So, may mga chiring-chiring baga. Linta. Linta. Baka marinig niya. Nasa puro kandila ko eh. Paribasa na ko na kagamit na naman ining dila ko ba yung ini. Nasa puro kandila ko. Ano ito? Man maluluwas. Dikya. Yeah. Nataliskadan pa kita. Oy, kan nakaaging aldaw at Domingo, aga, may nagkakararigos pa dyan sa Boulevard, dyan sa dagat. Please, bawal na mo na iyan, basado sa orden na ipinagpaluwas kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Dahil na po mo natabi magparakararigos diyan sa kadagatan kan Legazpi. Yan. Okay. Dua yan nangaran sa Tagalog, Dikya, sa Bicol. So, labog! Yeah! Labog. Dapat pala yun. Medyo pagtaga luwas-luwas ang dila, So, nagdidiwal-diwal bagang karo sa alas. Demonyado ka ngayon. Kung managaring may luwas, may cover baga kitang nun. Labog! Uy! Kung may nag-text. O tama, labog. Salamat tabing maray. 533. Tama na. Sige, yan. Nagruluwasan kaya so box jellyfish na marara buda deadly iyan tabi na labog na yan, klase nin labog na yan, bata iyan o medyo translucent. Tama ba ang termino? Translucent. So, dahil mo sana nahihiling dyan sa kadagatan baga. Dahil guaman itong sulabog na dikolor. Iyan, pag ining box jellyfish, gari translucent. Translucent yata yun. Iba, transparent. Dahil masyadong nahihiling. Kaya, intampisaw mo dyan, mga aki, swimming, mga maedad na. Kung kikaputan kakaan, igwaaning deadly venom ay na nakakadali kan operasyon kan mga vital organs kung makaabot diyan. Igon nagkakagaradan bagakaan. Ade. So, ipinagpaluwas na kan alkalde, basado duman sa findings kan BIFAR na nag-aparisir andyan. Yan sa Boulevard. Oh. Isay daw makatabang sa to. Sa mga taga BIFAR, adi. Kung ano ang rason behind kaya na scientifically and anong apod kaan? Biology ba? O zoology. Yeah. Zoologically. Yeah.
natata igwanin arog ka na phenomenon na minadagsa iyan ng mga box jellyfish diyan sa darasi-dasian sa may baybayon. Ay sus. An kuang kaan. Nadadali igaruman sana masaniton da ang todo. Pag napabayaan, madadali ang nervous system mo, budaso pwedeng atakihong ka or what, basta deadly po yan. Ngunyan, ang pinaka is itong so, dai magralangoy dyan. Preventive, ano? Pagkatapos, ano daw ang kausa? Takon igwaning kausa, pwedeng ito, halion so kausang ito, na nagmamagnet kan mga labog na ina magpasiring digdi sa to. O dyan niya sa Boulevard. O. At akan Domingo, kadakol, nagkakararigos, familia, mga kaakian, no, magayon bagayan magkuro-karigos man. Yan, sabi. Kaya lang, uyan po muna, pinagbandohan na ni Alcalde Noel, so gabos na kapitanes na yaon dyan sa dasi-dasian, ano, i-monitor yan, i-exihir, or then, pati so Bureau of Fire Protection, nag-monitor ka iyan dyan. Pati so mga familyas na mismo, dahil na mo na magpasiriring yan. Tayaon mo yan an swarm kan, tama ba? Swarm, so grupo, kan box jellyfish, ano, mga kwan, may ibog. Aram mo yun, igwa ka aning bako makatakot. Nakapulutan na nga ko kaan yun sa totoo lang. Nakasumsuman na ako kaiyan. So, primahon ko ka itong alkalde dati kan Karamuran, Catanduanes. Igwas yang sa diri ka itong resort dyan sa Virac. So, KMG. Inapasir ako niya ko, primay! Una ko sa KMG resort mo dyan sa nasa may airport kan Virac. Kaito. O di ano ngayang pahit. Sige sa na ngaya dyan. Una ako igwam kasi kaso pa. Di pahit sa ako. Munang ko yun, sirbihan ako. Ning sumsuman, kaso mga tauhan. Una nga pipataon ni alkalde, yaong kapalan nga papapi. Di niya ako iyo. Isutuso ko, masiram yun. Tumuysa na magayo, masiramon. Parang pusit, pero mas malumay pa sa sukawi ba kan mga pusit. Sugalamay, masiramo. Ako anong luto ini sa inchik, iyo nga yata, inchik ito si Tes Nakuha. Dating mayor kang Karama. Ako, ang timplada yun sa inchik, masiramon niya ko. Ano niya ko ini? Sabi ko duman sa chef. Labog ba kaya sir? Garo ko iruluwa. Labog ba kaya? Garo ko iruluwa. Kaya ko titigbakod mo ko labog. Kaya kagaya papapiyo. Mahal nga yan sa mga inchik niyang luto yan. Oh. Udi niya ako, sige, order mo ako ito. Buro mambahan lang ako kilabog. Oy, pero dahil ka mo kan mag-count, tabi tayo ng box jellyfish, konan. Delikado. Pero masiramso itong sulabog. So din. Sa totoo lang, labog. Nakatana ako. Pulutan na labog. Ako yan na box jellyfish. Anday ko lang natanaan pa diyon. So, tayong. So, si urchin. Yan, di pang nakatana ka sa totoo lang. Pero masiram da baga yan, di buhang da baga, sulaw ka nang ka. Masiram da yan na tayong. Anbulong ka yan na pag natayong. Kaso, natutusok bagaan yun, nakakatusokan. Malaniton yan. Buda yan na mga labog. Simple man sana. Magkuhan ka ning suwa. Suwa lang. Takan mo lang suwa, ulahidan mo kisuwa. Yan, suwa. Iyan ang first aid ka ang tabi. O kaya suka. Kaya kung naga-swimming ka mo, pirmi ka mong may darang suwa, buda suka. Bako sa karaw ko na no, kabangang buting suka, kapirang pidaso ning suwa. Yan. Totoo yan. Takon ka mo na labog, itong so nadalikan labog sa lugar. Lahidan ni suwa, persian ni suwa, yan, o kaya suka, hugasan nindo, then call for medical assistance. Yan. First aid maniwala ka mo tabi. Natayong ka mo, ina si urchin, buda yan na labog, yan tabi. Pero ang box jellyfish, it's deadly.
medyo parang invisible yan dyan sa kwan, sa kadagatan. Yan na makatakot eh. And it kills within minutes to hours kung dahil po ba kwan, maagapan. Kaya dahil mo na mag-swimming dyan ha sa boulevard. Tabi. Dahil mo nag-swimming dyan. Until lifted. Yan. Tabi. Ano daw ang nakaka-encourage ka na magpasiriring dyan ng mga box jellyfish ha? Igo akong narumduman kay ito several months ago, parang sa Camarines Sur man iyan nag-aparisir. O paghali duman sa Camarines Sur, sa kadagatan kang Camarines Sur, iyaw na digdi sa tuya sa Albay. Ano daw pigusundan kaan ha? Sige, oras Pilipinas. Sakto, 4:30. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kang relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marahay na pag-ibanan.
Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Kung igwa na po kitang namamatian na simptomas kan COVID-19, day na po muna kita maglaog sa trabaho. Asin tulos magpakonsulta. Proteksyon na po ito sa mga kapwa nating manggagawa at sa mga negosyong tumutulong para muling tumakbo ang ating ekonomiya. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex Workies yan. Sarap na sa orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life allied. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Bye, Mom! Mwah! Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan!
Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS? Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay, katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panam, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Bicol Target! Thank you so much, Tabi Jan Nems and June sa technical control. Tabi ano? And buwelta na kita sa programa. Kunya na pagkahapon, diretso ang bulos kan mga istorya. Aramon ta daw ang bitbit na informasyon ni Ans Nagalero. Ans, marhay na hapon. Please go ahead na. Maray na hapon, Sir Pio, maray na hapon sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya itong bareta, hinagyat mo niya ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda si Department of Agriculture ODA Secretary William Dar na mas pakusugon pa asin padakulon pa ang supply kan mga produktong agrikultural sa nasyon sa tahaw kan pandemyang COVID-19. Ini-answer sa mga tinutukan niyang mensahe sa pagbisita o sa pagsabay naman sa pagbisita ni Secretary Dar tigdi sa probinsya ni Albay kasbagong pagkaaga kung sa iyang sinabi na sa ngunyan na dahilan sa kagustuhan kan kagabsan lalo na kan gobyerno na talagang masolusyonan o kaya makortar ang problema sa pandemyang COVID-19. Deman daw dapat na kalingawan ang supply nin pagkaon na may nutrisyon lalo na sa para sa mga kaakian dahilan sa iniansar sa mga katabang ng sa salud kan lambang saro. Sigun sa iya ang pagdugang kan supply kan mga produktong agrikultural ang saro sa mga naiili niya makakatabang sa padagos na pag-uswag kan sa tuyang nasyon lalo na kan probinsya kan Albay maski nangani nahahampang kita sa krisis pansalud. Inankabtang kan pahayag ni Representative Salceda. Because people, when they go to school and they are stunted, we have 39% stunting rate, and that's because they don't have the right food. And lastly, why are we uncompetitive? Because our wages are high, because food is expensive. And therefore, if you want food not to be expensive, you must increase supply. Sigun sa iya, importanteng magkaigwanin food security sa taho kan pandemyang COVID-19 dahil sa ini daw na ngani sa paagi tanganin na padagos man ang pag-uswag kan sa tuyong nasyon na sinsa nagtaong asigurasyon man sa Department of Agriculture na siya padagos man na matao ni suporta sintabang kung ano pa man na paagi sa sektor ng agrikultura digdi sa tuyang probinsya kan Albay asin man sa kabilugan kan sa tuyang nasyon. Roger. Yan tabi sa Pio ang informasyon pa ang Galero DCGB. Salamat an sa istorya. Hali dyan sa luwas. Iyaon kaya baga pa and then siguro nakahali na si Secretary William Dar kan Department of Agriculture.
Maray nga ni ita sa Department of Agriculture in destino bakong sa DAR. Akong sa DAR ang luwas kaan DAR. Secretary William DAR kan DAR. Maray nga ni ita sa DA siya. Well, anyway, kidding aside yaon si Secretary William DAR and kinuha ini na oportunidad na pagbisita digdi na mapaabutan siya nin mga inputs na arog ka ini saro sa pinagtawan ning doon ni Congressman Joey na sakto talaga sa pangangaipo. Primero, yaon sa asigurasyon ni Congressman Joey na di lang kongresista, sigurado man sana sa 2nd District siya, ano pa man, no? He will find means na madagdagan ang budget for 2022 kan Department of Agriculture. Igwa nga ni bagang ipinagpost si Kong Joey siguro 2 or 3 days ago. Nagkakaperang tips, comprehensive tips, para sa masunod na administrasyon to combat ini sa tuyang presenteng sitwasyon ngunyan. And saro duman sa na-post ni Congressman Joey is yung agricultural revolution. Yan. Konektado yan sa pinahayag ni Congressman Joey. So nadangog din do kasubago. So pag tao niya ning mensahe sa pagbibisita ni William DAR kan Department of Agriculture. We must increase supply tanganing igwa kita nin nagkakanigong food stability. Increase supply, mababa ang presyo, mai-enjoy kan mga tao ang halangkaw na sweldo. Simply bagang logic and correlativity. Yan, saro pang punto. Stunted growth. Kung an aki gutom bagad yun, mapaeskwilahan, mananin masasabutan. Maski nga ni ibaga kita, pagdaing laog ang tulak, kalintar ang utak. Day kang maukudan, pagdaing laog ang tulak, kalintar ang utak. Ang luwas kaan, bobo! Sabi baga ni abogado Larry Gadon, nga bobo! Yung sa totoo, you cannot discern well, you cannot comprehend well. Tapag gutom ka ba yun, libungan pa yun mo. Lalo na sa mga aki. Mapaeskwilahan. O, stunted education. Yeah. And stunted growth. Anong stunted growth? So pag talubo ka na aki, bako susog duman sa edad niya, kakulang sa nutrisyon. Kaya ang sabi ni Congressman Joey, asiguraron man lamang na magkaigwa ni nagkakandigong agricultural revolution. And ang sabi man ni Kong Joey, kasubago duman sa pagbisita ni Secretary William DAR, tatabangan mi kamo sa pagikan pag-assure na ining budget kan Department of Agriculture madurudagdagan pa. Kasaro yan sa panlaban sa presenteng sitwasyon ngunyan kan sa tuyang pandemya na pighahampang. Ano po? Develop a strong foundation sa agrikultura. Si Renz nasa linya. Igo na lang kitang 12 bago mag-alas 5. Renz, go, go, go! Salamat tabi Sir Pio, maray na hapon, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dugan niya mga bareta, iluman giraray, ang stigma na pinagkakampang kan Rural Health Unit, kan Daragalbay, lalo naman sa vaccination rollout digdi sa Banwaan, na kung saan mas ang nagpipila pag Pfizer na bakuna, na pinagbabakuna sa mga vaccination center digdi sa kapalibutan kaysa pag Sinovac vaccine ang nakalinyadang ibabakuna sa mga Daragenyo. Yan ang
panambitan sa DCGBO si Dr. Cesar Mata ang pamagikan Rural Health Unit Candar Galbay na kung saan target ninda oral daw ngunya na Sinovac vaccine ang babakuna sa mga tao maabot sa 300 hanggang 400 pero nagabot sa ng 200 ang nababakunahan dahil ang tawara man or diit ang nagkakaigwan ng interes magpabakuna lalo naman pag Sinovac vaccine ang ibabakuna sa mga tao. Siguro man sa iya na pag Pfizer vaccine man ang nakalinyada na bakuna talagang napapano ang daraga covered court ni na mga tao magin man ang mga interesado na magpabakuna na kontra sa COVID-19 kasi ngunyan pangapodan kan sa indang opisina na dai na magpili nin bakuna ngunyan pang padagos pa ang paglangkaw kan kaso ning COVID-19 digdi sa palibot partikular digdi sa Banuaan Kandarga kung sa lampas 10 minsan ang kaso na narehistro maski dahingan ni oral daw pero minsan tigbiyo-biyo man ang numero kan mga nagpo-positibo asin ang ibang ni digdi sigun digdi Dr. Cesar Mata sigun digdi sa indang pag-analisar kan data na halis sa Department of Health nagkakapira sa mga nagpo-positibo digdi sa Banuaan Candar Galbay iyo pa ang mga daipa bakunado kontra sa COVID-19. Nya paano ninda paano da tabi gigibohon ninda na solusyon tanganing makumbensir ini na yaon ang bakunang Sinovac kadakol pero harabo ang kadaklan. Yan tabi Sir Pio, answer sa mga sa inang pinaygibo, ang number 1 iyong information dissemination na kung saan sa kada barangay health unit man sa mga barangay digdi sa Banuaan Candaraga na atasan man sinda na magkaigwa na information dissemination sa mga residentes sa mga barangay na dahil na kinakaipuan magpapili nin bakuna dahil ang tagabos man yan epektibo kontra sa COVID-19. Pandua, iyon na ining kinaigibo ninda na barangay na kung saan mismong sa mga barangay pinagaramina ang bakuna tanganing skipper pa noon dahil naman sinda mag-isip kung mabadyan pa sa sentro taning magpabakuna. Kaya sa katunayan, ngunyan niya ning simanang straight na ngunyan na simana tabi Sir Pio Diretso, manibay-ibang barangay na ang nakalinyada para sa gibo na barangay vaccination. Ay siguro sa iyan na ang mga barangay health units man, para man pundo sa pag-informar ng mga residentes na daina magpili nin bakuna ngunyan pang padagos pa nagalangkaw ang kaso ng COVID-19 digdi sa satuyang palibot. Iyo ta maski nga ni baga si Alcalde Vic minasabay baga dyan sa barangay mismo. Roger tabi Sir Pio. Umbuda si Alcalde Vic gayon Sinovac manan itinusok sa iya bako. Roger tabi Sir Pio. Sinovac ang tinudok dyan kay Mayor Vic. Oho, ang pigang kalasang ko tabi daw, Renz, natatap mas pigtutubudan kan tawo sunababasa sa Facebook na ay man nga ninidamakon ang sources kung ano iyan. Roger, they pig-verify na mga nababasa. Na igwamanin opisyal na ipigpopost man sa Facebook so DOH, ang pigang alas ko natatamas pigtutubudan so negatibo. Roger. Kahirak man. What will happen to us Philippines sa mga maabot adi? Roger. Kaya yan tig-iisip ninda na kuning kaso man dahil na lugod magka-interest magpabakuna, masasayang sa naining bakuna. Kaya dapat gabos man ining mga bakunang tutugutan na itulok sa mga tao. Gabos man ini, sigun sa iya, kay Dr. Cesar Mata, na dahil man hindi pagtutugutan kang gobyerno, kung dahil man ini safe o sinag-agi sa magkakandig kong proseso na kung sa na nagkakaigwangan ini mga clinical trials, asin napag-alam na nagluwas man talaga sa resulta, nagabos man ini talaga epektibo kontra sa COVID-19. At nga ni, sagkod mo niyan, dahil man baga kitang namomonitor na worldwide na milyones sa sanang nangimig-kimig. Roger baga, sabi Sir Pio. Ang iba kaya dyan, Sir Pio, sigun kay Dr. Cesar Mata, nagkaigwa man yan instances na may saro digting senior citizen na nagadan sa COVID, bakunado man din Sinovac. Pero siguro sa iya, ini ang sa rason dahil ang tagurang na talagang naluluyan naman. Yan, buda ikadua. Sa 20 kilometros na laba nin sinemento, may tipak na diit. Dahil man nakapiktar kang kagabsan baga kan 20 kilometros, tipak sa nang diit. Roger. So, kung susumahan baga tabi Sir Pio sa Department of Health, ang total na numero kan mga ibang mga rugtayan, dahil nag-abot ng 1%. Dahil nga ni naabot ng 1%. Roger. Sige.
Hanggang tabi Serpio, ang makidagdag na impormasyon digit sa luwas. Renz Luna, DC News. Salamat man, Renz. And 7, bago mag alas 5, diretso muna. Pading Jim, marhay na hapon man. What's happening man dyan sa 3rd District? Pading Jim, go, go, go. Salamat sabi pa din, naglalakaw-lakaw kita mo niyan dito sa kapalibutan kan na banuan kan na kinubatan talagang tulos ko siliado pa na mga entrada kay mga barangay kay mga checkpoint kan mga barangay tanong digdi sa palibot kan ginubatan man tinido na kabandira pa granular lockdown magin ining merkado publiko tabi pa day ka basta makalaog digdi napapalibutan nin mga bantay pulis barangay tanon asin iba pa mala so dating mga pinaglalaogan digdi pag-una ko kaso bago so dating piglalaogan na makalaog ka sa saudan pwede sinita kita talagang mahigpit digdi tabi pa de parte kan na pagpasunod kan na kasuguan itong executive order na pinalawas ni Mayor Gemma Ana Onghoko na dapat maging saraan mga taong maglalaog digdi sa banuan kan ginubatan nangani na mapababa asin may balik sa normal halangkaw na kaso kan COVID case digdi sa nasabing banuan. Natural itong mga malaog masaod mapundo ka sara yung lugar malakaw ka na sa napasiring digdi sa merkado publiko na papalibutan ni Kikordon tabi pa de sa mga oras na ini. So digdi sa munisipyo haros nahiling niya to normal naman paglawag kan mga empleados dahil negative gabos na sa mga yaon digdi sa munisipyo sa swab test pero sa Sangguniang Bayan 50-50 sumalaog 50% so home at work tabi pa de dahil dahil pa so iba luwas so swab test result and actualmente ka nakaging regular na sesyon dahil nagkaigwanin na sesyon sa Sangguniang Bayan sa pamamayo ni Vice Mayor Orlando Palabrica for medyo nganit na nasa anticipar pa manggiraray sinda na baka igwapan nin mga nin virus na pwedeng makaulakit kaya dahil nang una pinili ninda na dahil nang una magkaigwanin sesyon tabi pa de. Roger. Yan ang sa tayo mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jim sa istorya. Sandali, may sisibot mag-apod. Baka importante ni. Hello, marhay na hapon tabi. Ay, sorry ko na nag-send po ako. Opo, sige, no problem. Sige, sa pangarap po kang bilog na tropa, salamat kan sa idong pag-antabay, amang Diyos ang magbantay, maparam na kita tanganing buwelo po. Masunod, sa News Direct Edwin, na si Francia Maybora. Salamat and good afternoon. I felt so blessed. Sabi ko, why not? Go to